Салдааттарбытыгар Бүлүү улууһун аатыттан баран чиэстэрин көмүскүү сылдьар уолларбытыгар кыра сэмэй мүөппүттэн ыытыахпын баҕарабын. Бу биһиги бүгүн ити мобилизация барбыт оҕолорго мустаммыт оҕолор этэҥҥэ буолалларыгар алгыстаах алаадьыннан алаадьы ыытаары сылдьабыт уонна бу онно өссө эбиискэ баар туохха эмэ наада буолуо диэммит эмиэ харчынан биэрэбит. Ол курдук мин бу олох ыалдьа сытар ыарахан ыарыыга ыалдьа сытар биир дьүөгэм оннооҕор бу харчы ыытар. Ол буоллаҕына Евсевия Мария Алексеевна диэн, оттон эттэхпинэ буоллаҕына Евсеев Иван Иванович маамата. Онон кини наһаа уйаҥ дууһалаах буолан бу сэрии буолбата буолбатын диэн алгыстаан туран 1000 харчыны ыытар. Уонна бэйэм ааппыттан эмиэ 1000 харчы ыытабын. Уонна биһиги оҕолорбут этэҥҥэ сырыттыннар, кыайдыннар, хоттуннар уонна оттон чөл олохтонон доруобайдык, доруобай буолан төнүннүннэр диэн баҕа санаабын этэбин. Мин Бүлүү олохтооҕо Калачкова Светлана Павловна диэммин. Ону ити ол, ол иһин бу алгыспын этэ турабын кырдьаҕас киһи быһыытынан. Онон этэҥҥэ олох үчүгэй туруктаах төннөн кэллиннэр. Дьиэлэр, дьиэ кэргэннэрэ бары тулуйаннар, кинилэргэ улаханнык уһуйатыйбакка кыайан кэлиэхтэрэ диэн санааннан өрүү саныы сырыттыннар, кинилэр инник итинник санаалара өссө кинилэргэ өрүү алгыс курдук тиийэ туруоҕа. Онон ийэлэргэ, аҕаларга, ийэлэригэр, аҕаларыгар, кэргэттэри, кэргэннэригэр, кэргэттэригэр уонна оҕолоругар барыта этэҥҥэ буоллун. Чочу нэһилиэгин дьаһалтата мобилизацияҕа барбыт уолбутугар аймахтарыттан, Чочу нэһилиэгин дьаһалтатыттан, оскуолатыттан Тан посылка оҥороммут ыытан эрэбит. Оннуттан этэҥҥэ эргиллэн кэлиэҕэ диэммит эрэнэбит. Оннуттан бу оскуола оҕолоро сурук суруйаннар, уруһуйдааннар эмиэ бэйэтин дойдутуттан илдьит ыыталлар. Оннуттан бары этэҥҥэ буоллун, эйэлээх олох кэллин диэн биһи баҕарабыт. Оҕолорбут барахсаттарга дорооболоруҥ, онтон этэҥҥэ сылдьан дойдугутугар эргиллэргитигэр баҕарабын. Уонна туох баар санааҕытын түһэримэҥ, куруук эһигини күүтэ арыаллыы, арчылыы, алгыы сылдьыахпыт. Оҕолорбут барахсаттарга барыгытыгар привет. Бэйэм ааппыттан Холуспалыы барар оҕолорго бу ичигэс таҥас биэрэн бу ыстаан бу ичигэс ыстааннар. Бу манна буола холоро бу иһигэр ичигэс баккылаах ханама үлгэнне кэтиэхтэхэр. Махтал. Махтал буолун чуораанчыктарга. Бу кинилэр сүрдээх ас бөҕөтөн астаан олорбутугар бу дойдуларын аһын амсайалларыгар астаан ыыттылар. Кинилэргэ көмөлөрүн иһин биһиги махтанарбыт уонна тириэрдиэхпит бу балары барытын. Онон то уолаттарбытыгар ото самое главное онтон айыылара араҥаччылаанна главное этэҥҥэ төннөн дойдуларыгар үлэлэригэр оттон биһи ис сүрэхпититтэн бары баҕарабыт. Бары депутаттар ааттарыттан көмө харчы хомулла турар. Билиҥҥи кэминэн 12 аҥаар тыһыынча буолла. Хомуйуу билигин даҕаны бара турар. Онон бары депутаттар эмиэ көмөлөһүөхтэрэ, эбии харчы хомуллуо диэн эһиэхэ эрэннэрэбин. Мин Бэччэгэ нэһилиэгин Көлүкэчээн түмсүү салайааччытабын. Биһиги бу нэһилиэкпит эмиэ ити бу, бу туха кыттыһар. Манна биһиги харысхал оҥорон ыыттыбыт уонна арыыннан, сүөгэйинэн, үүтүнэн эмиэ кыра да буоллар мантыкалыттыыр ыыттыбыт. Оҕолорбут этэҥҥэ сырыттыннар, этэҥҥэ эргиллэн кэллиннэр диэммит алгыыбыт. Уоннаттан туох диэхпитий, күүстээх санаалаах буоллуннар, биһи онно кыттыһабыт. бары. Дьэ доҕоттор, долгутуулаах уонна оттон эрэл санаа кыымнаах биһи бэйэбит коллегабытын дьиҥнээх патриоттуу санаалаах олоҥхо салайааччытын Светлана Тарасовна атааран эрэбит уолаттарбытыгар ытык эстэрим толорон халыҥ норуот хаалар күнүгэр халыҥ хахха булардыы сон норуот солбонуйар күнүгэр сон дурда буларктаах иэстэрин толоро барбыт уолаттар эһиги этэҥҥэ эргиллэн дойдугутугар төннөҥҥүт олох чысха атын адьас атын санаалаах олоҕу атын хараххытынан көрөн биһиги поколение олохпутун салгыыр дьиҥнээх туруулаһар туруорсар тэмтэрийбэт тирэхтээх иэҕиллибэт итэҕэллээх дьиҥнээх буойуттар киһи буолан буһан-хатан кэлиэххит. Биһиги бу Алгыс сынньалаҥ киин иһинэн үлэлиир Баһылай Уһукович Каратаев аатынан олоҥхоһуттар уонна тойуксуттар коллективтар оттон бу мустаммыт баран эрэбит. Ол курдук биһи улус депутата Тамара Васильевна Фомина, алгысчыппыт Малах Агафья Федотовна Федоровна уонна тон Ие бу Михайлова Светлана Гаврильевна Чинэкэттэн үө бассан эрэ. Онон түөт ийэлэр, эбээлэр бу оҕолорбутун көрсө Бу билигин ыарахан кэмэ эрээри оттон биһиги бөҕөргөтө оҕолорбутугар алгыс тириэрдэ уонна оттон бу төрөөбүт төрүт астарын аһыахтара диэммит оттон бу Үгүлээттэн, Тылгыныттан, Бөтүҥтэн, Өкүндүттэн, бу нэһилиэктэрбититтэн, Чучуттан, Чинэкэттэн, Бүлүү куоратыттан бары нэһилиэктэртэн оттон ыыталаатылар төрөппүттэр бу мобилизация сылдьар оҕолоругар. Онон онтон биһиги төһө даҕаны дьахталлар буолларбыт бу биһиги бу эһээкэй барытын оҕолорго тириэрдэргэ эбээһинэстээх баран иһэбит, онон оҕолорго тириэрдиэхпит. Оҕолор хайдах сылдьалларын көрүөхпүт уонна оттон биһиги эппит тылбытын толорон уонна оттон хас биирдии ийэ даҕаны төрөппүт даҕаны иһин биир оннук санаалаах олорор. Оҕолор этэҥҥэ сылдьан дойдуларыгар үчүгэйдик сылдьаннар эргиллэригэр баҕарабыт. Онон эһиги манна хаалбыт олохтоох дьоннорбут дьонноро-сэргэлэрэ бэйэҕит алгыскытын аскытыгар иҥэрэҥҥит ыыппыккытын оҕолоргутугар биһи тиэрдиэхпит уонна оттон этэҥҥэ сылдьалларын туһугар бары алгыспытын тириэрдиэхпит. Уолаттаргытын эрэ!